Teupukul, teupuri, hana teupatéh lé. Sehingga jijak teuk u nanggroe-nanggroe nyang hana pakat seumeubeuet, jiôh trok u Mesir ban saboh nyan, nyang hinan ka jiteungon ureuëng. Kheun awaknyan, kheun lheueh wafeuet Rasulullah nyang hak khalifah Saidina Ali. Ka geurampok lé Abu Bakar, geurampok lé Umar, geurampok lé Utsman. Cuma na pakat geutanyoe beucocok bak peusanan Rasulullah. Nanggroe ureuëng hana beuet diban nyan. Utsman. Dan sehingga aseue pakat ngon watée musim haji jadi ureuëng di Madinah, tapi jadi haji hana jadi that ureuëng nyang hana cok keuseumpatan. Lé Gob Abdullah bin Saba nyang pembangunan Syiah, nyang keu Syiah, Syiah nyan beupeucah di 22 aliran. Cuma meunyoe ureuëng tanyoe ka lheueh tabeuet dalil agama, Quran, hadis, ijma, ijma seupeundapat Khalifah Abu Bakar meusidroe hana khilaf. Saidina Umar meusidroe hana khilaf. Ya, Saidina Utsman bahkan droeneuh beuganti ngon Saidina Ali, tapi Saidina Ali nyang baiat pertama. Ya, bahkan droeneuh nabeuet hana jadi peunuleng dan kerja, oh, dan droe laén. Kemudian, beunaleueng teupeucah beulah Syiah 22 aliran. Ban tabeuet nyang inoe, Saidina Abu Bakar menjadi khalifah awai. Ijma. Saidina Umar meunan. Saidina Utsman jeuet keu meunan cit. Ya.